Karua ni Korinica 5:17. Ia kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai buli vou, sa lako tani na veika makawa, raica, sa yaco me vou na ka kece ga. Vinaka. Noqu itavi saka tiko ena yakavi nikua meu tukuni yalataka vakalekaleka na veika sa cakava na Kalou ki na noqu bula. Na yacaqu o Mere Walesi Divoca Senikau, au gone yalewa ni Vanuavou, Vaturova, Cakaudrove, vasu Naioti, Yale, Kadavu. Kau fomu 6 tiko ena koronivuli na Saint Joseph Secondary School. Au susu mai e dua na vuvale rau veituberi ruarua mai kina na noqu tubutubu. Dina niu sa kila mai na lotu niu se gone, ia e vaka au se vakila tiko ga niu se vakasaqara voli ga se na sala cava beka meu muria. Na veigauna dau lako curuma na dredre, me kunea rawa li vakaevei na vakacegu. Ka vuqa na gauna au dau vakatulewa tu ga ki na noqu bula. Ena ika16 ni siga ena vula ko Feperueri, 2025, ya na tiki ni siga ni noqu siga ni sucu. Au vakanananu voli mai vale se na cava beka na iloloma vinaka duadua au na vinakata ena noqu siga ni sucu nikua. Au lako mai ena matavulivoli ni Siga Tabu ena mataka koya, ka mai tauri rawa kina na lesoni ni matanitu ni Kalou. Na lesoni oqo e tara na yaloqu ka vakadeitaka ki lomaqu ni sa i koya sara ga oqo na loloma levu duadua au gadreva tiko. Au ciqoma na Gone Turaga ko Jisu Karisito ena siga vata ga koya, na ika16 ni siga ena vula ko Feperueri, ka sa noqu tiki ni siga ni sucu vakayago ka vakayalo tale ga. Au kunea e dua na veisau levu ena noqu kunea na vakacegu e sega ni solia rawa tu ko vuravura. Au mai vulica kina ni da na kunea na vakacegu ena noda kila ka lomana na noda Kalou. Ka meda na veitaratara vua ena masu, na wiliki, kei na vulici ni nona vosa, ka meda na dau talairawarawa ki na nona vosa. Na noqu ilakolako ena vuravura oqo e sega ni rawarawa, dau lako curuma na dredre na noqu vakatautauvatataka na veika me liu tiko na lotu, na vuli, na qito, na veika mai vale, kei na noqu veiwekani kei ira na tamata. Na vula rua sa oti, au dabeca tiko mai koronivuli na noqu pepa, na otioti ni pepa na maths, na siga Vakaraubuka. Au tiko loma ni kalasi, se bera ni veimama na pepa, sa vakila na mosi ni kete, dua na mosi ni kete kaukauwa, dau tauvi au tiko so na gauna, e. Qai lako cala sara tiko mai na mosi ni kete ena gauna ni pepa. Vinaka ni sa otioti tiko ni pepa. Sa mani masu kerea vua na Turaga me kauta tani vei au na mosi ni kete, bera niu se dabeca tiko na noqu pepa. Au cuva sobu tu 5 na miniti, au mani kerekere vua na qasenivuli meu curu i tautuba. Meu lai taura mai mequ vanikau meu gunuva. Mani kerea tu ga vua na Kalou me kauta tani vei au na mosi ni kete. Mani taubale tu mai vakamalua i kalasi, au dabe ga vakalailai ga, sa vakila ni sa malumu sobu mai na mosi ni kete tauvi au tiko. Au mani tomana rawa sara vakavinaka na noqu pepa, ka dua na ka noqu vakavinakataka na Kalou na nona tiko vata kei au na gauna dredre koya. Na nona tiko vata kei au na Kalou, au kunea kina na marau kei na nona inaki ni veibuli na Kalou ki na noqu bula. Ena gauna dau masu kina vua, dau wasea na noqu dredre, na veika au dau lako curuma, kau vakila na nona dau tu wavoliti au. Na ka mamada, na icolacola bibi kece au dau lako curuma, ka dau colata duadua tu ena loma ni veisiga. Au vulica kina niu sega niu colata duadua tiko na veika au sotava, ia na veika kece ga meu vakatakila tiko ga vua na Kalou. Au vakavinakataka na Kalou na nona loloma uasivi kei na nona veimaroroi tu mai na loma ni 17 na yabaki ni noqu bula. Sega na tauvimate se na vakacalaka au lako sivita, tauvimate bibi se na vakacalaka. Baleta au vakabauta ke sega na loloma ni Kalou oqo, au na sega ni duri rawa tu ena yakavi talei nikua. Au vinakataka na isolisoli ni nona veivakabulai na Kalou ena vuku i Jisu Karisito, e kauta mai vei au na inuinui kei na veivakataudeitaki ni noqu bula. Kau vinakataka na Kalou na nona loloma kei na nodra veitokoni na vuvale kei ira yadua era tu wavoliti au na noqu ilakolako ni bula vakayalo. Au vinakataka tale ga na Kalou kei na nona veivakarautaki ena veika lelevu kei na veika lalai, na Kalou oqo e sega vakadua ni veisau. Tukuna na nona vosa ena Same 34:8, Dou tovolea mada ka raica ni sa yalovinaka ko Jiova, sa kalougata na tamata sa vakararavi vua. Au vakadinata na tikina Vola Tabu oqo, baleta na veigauna kece dau vuki vua, au kunea kina na marau, na kaukauwa kei na vakacegu. Se bera ga niu mai tinia na yakavi nikua, vakauqeti kemuni na noqu itokani, kevaka iko e dua e lako curuma tiko na dredre ena nomudrau veiwekani kei na Kalou. Na Kalou oqo ena sega vakadua ni biuti iko. Au sa vakila na nona loloma kei na nona vinaka, kau vakabauta ni o koya na vakayacora tale ga vei iko. Me lagilagi, cecere ka dokai tiko ga na Kalou ena yakavi nikua kei na veisiga kece sa vo. Vinaka.